Lairik ning thina hairaba sangga pangana yomlaba mi phawba hingbada waraba matam asida mamit tangba mi bu thaktuna karibu kanaba phangdoino Nine kari amung tawrage pangangangi-duna mamit tangba sigi mathakta leisabi amaso amuk labada as mirim thaga nungaigani khallibana khogi naraktane ine lejeningdre hairisini khara tapna ngangna sibra karigi tapna ngangna doino ha karigi tapna ngangna doino ba Nine kanbibadagi henba ahenba athoiba thaujal amamung leibage thajal haibi minungse chawbi phare nachana nangno thokpa palawro yimche ngasidegi ine yumche thadoktuna chasakhage arisini as Nini da ichalo haiki deko angangna panba yumchidane ai makeup ama phawa lainingdre hairisini as Nini nang yam phingmali ko nana salisi kyarji shure Ningon, aikoy ani, yum asi thadok tuna chakrasi. 다소 혹시 셀라시라 Ngasi hing chakrasi. Ningol 이세 ekoi ni chak thong do orashira 호이 이세 Chak to. Aigidi hapuranu. nungdang khudingi chak charoi sum haisi kaigino Thadoi. Hojik phawa nakhota jolak tribasi karigino. thabayam chile haram bane 다도이! 다도이! akoi tha chawla amale nang lao ko ai silaye kaigino ngasidi yam thengina ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯏꯠ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯂꯩ kaigia ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯤꯔꯥꯡ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ DCPꯅ ꯀꯣꯝꯕꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ kaida ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ as yam luhalli ko ꯍꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯅꯣ ꯕꯤꯃꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ 다소 허걸로 사세 Kadai, chashu piro. 세 Ningol kai tu noi chali siba Thadoi. Athengba hingsida nangdi akiba mata poktrabra. nang naibu mapokshi magi kawba ngamadra Aina maram oiraga. Inena yum thadok tuna chakraga. Aina karamla lairuni. nang na yum thadokuna sakhraga aina milu pilang kangdana lembadora nang na pamise Kaw ngamloi da bunangi wai. Adubu inegi wai duna aibu haline thadoi. inigi wahiduna nang aibu kawba ngamadra as lao zangsi lao zangwo